n be i jayi la. Niŋ n naata n ka kibaari kuŋo le foloo dii ali la bii, ali be ɲiŋ ne moo la kibaaroo to. Over 17 million procurement at President's Office inappropriate. I ko meŋ bi taa fo miliyoŋ 17 sandiri kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le keta president office o to, a niŋ siloo maŋ taa, muŋ tuma la a keta, aniŋ jumaa ɲolu le ye ɲiŋ waaɲaari. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la lawyer Lamin S Kamara, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ tuumiri moo to, a la ye meŋ tuumi ko a lafita coup d'État le ke la Sana Fadera aniŋ moo koteŋolu. Ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ Captain Mohamed Cham teema, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu bankoo la seedeyaari moo ti kiiti buŋo la. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo lawyer ye biriŋ ɲininkaaroo niŋ jaabiroo dunta i teema, meŋ mu cross examination ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kiiti buŋo ye kaleeroo ke kuwo la meŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a kaniŋ puru Bakau fondinkewolu ye taa arrest koteke. Kiiti buŋo bantambilita i ɲaato de. Kiitiyo labanta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kiiti buŋo kiliŋo ɲiŋ to, a ka munta meŋ ye a loŋ ko Kumba Siɲaŋ be kiitiyo meŋ kono, i ye a tuumi ko a ye moo faa le ke. A ka munta a la kumandiroo meŋ ye a loŋ ko wo le dunta a niŋ Lamarana Jallow teema janniŋ a be a faa la. I ko i ye print out o ɲiŋ walla safeeri buloo ɲiŋ taa niŋ naa kumandiroo la karoo la. I ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la de, ka bo naŋ Africell, kuwolu taata ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la UDP i la kansuloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Bakau tundoo la, a ko a resign ta le de, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko tombondiroo maŋ tiliŋ UDP meŋ ye a loŋ ko wo le keta jee, a ko ate ye a la palaasoo sayi le. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la fiiri feŋolu la daa koleyaa bankoo kaŋ taariŋ, saatewo doo i ka a fo meŋ ko Saare Modu, meŋ be Wuli East. I ko saayiŋ teŋ faŋ, a tinna faŋ itelu ka Gambia bee bula le, ka taa feŋolu saŋ Senegal. Feŋ maa saabu fe fiiri feŋolu la daa koleyaa bankoo kaŋ jaŋ. Saatee moolu be muŋ ne woosii kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow, i ko a ye commissioner meŋ londi, i ko bii a be wo moolu kalindi la, bii meŋ keta bii arijumoo ti. Meŋ ye a loŋ ko wolu le be kisisiroo ke la local government olu la taariŋ taariŋ bankoo kaŋ. President be i kalindi la bii, muŋ tuma le mu, waati jumaa le mu, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake. I ka duŋ kibaaroolu kono, Youth Minister Badjie under spotlight for alleged appointment of close associate. Meŋ ye a safee wo le Alkamba Times ti, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke fondinkewolu niŋ balaboo ɲootoo la kuwo la, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko koteke jalayiroo muruta i kaŋ de, tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko daliiloolu meŋ ye a loŋ ko i muluŋ jawuyaata. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko minister meŋ ka jiibeeroo ke balaboo ɲootoo niŋ fondinkewolu la karoo la, meŋ mu Minister Bakary Badjie ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a tuumi kaŋ ne koteke, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo dookuu bundaa ɲiŋ to, a ka dookuwo dii moolu le la mennu ye a loŋ ko wolu mu a teeroolu le ti aniŋ a kafuɲoolu, meŋ ye a loŋ ko faŋ dookuulaalu meeriŋolu mennu be dookuu bundaa ɲiŋ to, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ŋataŋo niŋ juruwaa soto ka wo karoo ɲiŋ na. Tumoo meŋ na i be a tuumi kaŋ, i ko a ye wo maaɲaa kumaasi jee i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲiŋ naata naŋ ne, tumoo meŋ ye a loŋ ko Mam Lisa Kamara, i ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ ka a ke general manager ti dookuu bundaa to, i ka meŋ kumandi National Enterprise Development Initiative la. Nedi miŋ ye a loŋ ko faŋ aniŋ fanaŋ kewo doo i ka meŋ kumandi Pa Malick Ceesay, meŋ ye a loŋ ko i ko saayiŋ teŋ wo le executive director ti President International Awards. Wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko moolu ye suuteeroo ke ko ɲiŋ bee mu Bakary Badjie kuu keɲoolu le ti, anduŋ wo ɲaama faŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii i la lookuŋ 2 koomanto, meŋ ye a loŋ ko wo le Lisa Kamara ti, a ye sondome wisiwaasoo naa fee naŋ moo jamaa la karoo la, bayiri i ka meŋ yitandi, wo le ne i be minister ɲiŋ tuumi kaŋ de, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a kuu keɲoolu aniŋ a kafuɲoolu, a be dookuwo dii kaŋ wolu le la. Mennu meeta ɲiŋ dookuu bundaa ɲiŋ to, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ yiriwaa niŋ taaɲaatoo soto noo, i ye a yitandi. I be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ate ɲiŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke fondinkewolu niŋ balaboo ɲootoo la karoo la, meŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye, meŋ mu Alkamba Times ti, kabiriŋ a be diyaamu ke, a maŋ lafi a too ye fo, a ye meŋ yitandi i la wo le i ko a ye a fo i ye, ka a fo i ye ko de niŋ i ye a jiibee i be a tara la, minister ɲiŋ de, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kata kuwolu miŋ ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ, a ka munta a maŋ tara ka i sabari de, makaama kumayaariŋolu, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a kafuɲoolu, a be wolu le ke kaŋ wo palaasoo ɲiŋ to, a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, President Adama Barrow, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ministeriyaa dookuwo dii Bakary Badjie la 2021 saŋo le kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Minister Badjie, kabiriŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a tarata ɲiŋ dookuu bundaa to, i be a tuumi kaŋ ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a kafuɲoomaa-ɲoolu, a be dookuwo dii kaŋ wolu le la, ate ɲiŋ dookuu bundaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, bundaa miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi President International Award la, aniŋ fanaŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le National Youth Service Scheme ti, National Enterprise Development Initiative, National Youth Council, i ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i sobita ko wolu sutiyaata baake Bakary Badjie la, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee kabiriŋ ate naata ɲiŋ makaamoo ɲiŋ to, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i be a tuumi kaŋ ko a ka dookuwo dii moolu le la, mennu mu a kafuɲoomaa sutuŋolu ti, anduŋ wo ɲaama fanaŋ i be a tara la ko de dookuulaa keebaalu mennu be wo dookuu bundaa bundaa to, jamaa le bi jee wolu ka mantooroo soto wo karoo ɲiŋ na. Bayiri niŋ i ye a jiibee, doolu be jee miŋ ye a loŋ ko i ka wolu bayi le, i ye a yitandi. Elevation of incompetent staff. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu maŋ dookuwo noo, wolu ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka makaama baalu dii wolu la a la dookuu bundaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Revealing that the former director of NYSS, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko meŋ mu nuŋ director ti NYSS, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Emmanuel Mendy ti, i ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo bondi a la makaamoo to ɲaato domandiŋ, i ye a terminate wala i ye a la dookuwo faŋo juloo kuntu. I ye meŋ seyindi a noo to wo le Abass Party. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, i ko mu nuŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate be nuŋ Nedi le, ate le mu nuŋ i la general manager ti, i ye a yitandi. Bari saayiŋ teŋ, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye moo ke a noo to, meŋ ye a loŋ ko mu Mam Lisa Kamara ti, a youth activist, meŋ ye a loŋ ko a ka jiibeeroo ke ɲantoolu la karoo la, i ko anduŋ wo ɲaama fo a ye wolu naata la banko wo le ke jee, i ye a yitandi. Insider told the Alkamba Times that Minister Badjie has created the position. I ko i be a tara la ko de, Minister Badjie, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko makaama kutoo wala nte wo dookuu bundaa kutoo miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, National Youth Council, a ye makaamoo ke jee, meŋ ye a loŋ ko wo le maŋ tara jee, meŋ mu Deputy Executive Director ti ɲiŋ dookuu bundaa to meŋ mu National Youth Council ti, anduŋ wo ɲaama ko wo palaasoo ɲiŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be wo yele kaŋ jee, waati wo nene maŋ soto dookuwo ɲiŋ na bundaa ɲiŋ na taarikoo kono, i ye a yitandi. I ko wo palaasoo ɲiŋ a dii meŋ na, wo lemu Pa Malick Ceesay ti. Ɲiŋ Pa Malick Ceesay, i ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kata baake Bakary Badjie ye. Tumoo miŋ ye a loŋ ko Bakary Badjie keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a koomantoo, a nene ye hamoo soto, a lafita ke la nuŋ mayor ti Kanifing Municipal Council 2018 saŋo. I ko ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Pa Malick Ceesay, i ko a ye a faasaa baake wo tumoo ɲiŋ na, bari Bakary Badjie maŋ naa gaɲee, i ye a yitandi. In a recent appointment, a maŋ mee baake, i be a tara la ko de ɲiŋ Pa Malick Ceesay, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Minister Bakary Badjie ye a appoint ka a ke Executive Director ti, President Award, a ye wo makaamoo ɲiŋ dii a la, i ye a yitandi. Pa Malick was one time the coordinator. I ko moo le mu a ti ɲiŋ Pa Malick, coordinator le mu a ti Nedi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ye a bayi a la dookuwo la. Anduŋ faŋ i ye a fitindi kiitii bundaa ɲaatiliŋo la, Yaya Jammeh la maraloo kono. Anduŋ i ye tuumi jamaa deŋ a toŋo daa, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa bulata nakareyaa niŋ tapaleyaa kono, Alkamba Times be a yitandi la. In 2015 saŋo, i be a tara la ko de Pa Malick Ceesay, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a accuse wala i ye a tuumi, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a daa bulata nakareyaa niŋ tapaleyaa kono. Ɲiŋ ɲaama faŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tuumiri bundaa 12, i ye wo le deŋ a toŋo daa, a be kono economic crime, ko bankoo la fankuwaa i ye wo le kasaara, i ye a yitandi. Ite denda ka a yitandi waatoo meŋ na, he has embezzled. I ko a ye kodoo muŋ suuɲaa, ka a yitandi, i ye a yitandi ɲaameŋ, meŋ bi taa kaaɲaŋ na 400 million, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wo tembe na, ate lemu coordinator ti, ate ɲiŋ dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le Nedi ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ko wo naata naa ɲaameŋ, wo le unapproved loan, ka juloo dii moolu la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ approve wala moo maŋ soŋ a la, ka a dii moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ maraloo la wo tembe ɲiŋ na, meŋ mu APRC ti, i ye a yitandi. The source said the former director of National Youth Service Scheme, meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ director general ti National Youth Service Scheme, Emmanuel Mendy, i ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo accuse wala i ye a tuumi meŋ na, wo le mismanagement of office, ko a la dookuwo kabiriŋ a be a taamandi kaŋ, a maŋ a taamandi niŋ ɲaa la meŋ ɲanta, wo le a ye a kamundi a ye kuu kalasi kalasiriŋolu le ke jee. Wo ɲaama fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tuumiroo miŋ ye a loŋ ko itelu ko a maŋ loo bulu kaŋ de, i ye a yitandi. Even though the minister constituted a panel, hani a tara minister ye paneloo londi, ko de ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ a ɲanta ka kisikisi le. Wo ɲaama faŋ janniŋ kisikisiroo ɲiŋ be kumfaa la, ɲiŋ kewo meŋ mu Emmanuel Mendy ti, a ye wo bayi a la palaasoo to, a kibaar Alkamba Times be a yitandi kaŋ. If you want to get the facts about Pa Malick and Mam Lisa appointment, niŋ a tara nuŋ ko de, i lafita ka tooɲaa loŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Pa Malick la, ŋa dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii a la, aniŋ ɲiŋ Mam Lisa Kamara, ŋa makaamoo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le dii a la, aniŋ muŋ ne ye a saabu Emmanuel ye a bayi a la palaasoo to, aniŋ ko a la recommendationolu naata naa ɲaa le, m be i kumandi la ka a fo i ye ko, naa n na officeoo ɲiŋ to, ŋa a bee saatee i ye a yitandi. Bayiri ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ kuwolu le la miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita. Bakary Badjie ye a fo ate ɲiŋ kibaari taalaa ye. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, I am unable to respond to a text message. N te jaabiroo ke noo la niŋ text message la, wala safeeroo la miŋ ye a loŋ ko i be wo le kii kaŋ n ɲe naŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko official decision. Ŋa dookuwo, ŋa ɲiŋ loo dulaa taa n na dookuwolu la, kabiriŋ m be a ke kaŋ. Wo ɲaama kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko m be wo le ke kaŋ, n na dookuwo ɲiŋ m be wo le ke kaŋ. N te i jaabi la text message la de. Niŋ i lafita naa n na officeoo to, ŋa kuwo ɲiŋ kacaa kabiriŋ a be diyaamu kaŋ kibaari taalaa ye. Mendy was persistently request to a copy. Niŋ i ye a jiibee ko ɲiŋ Mendy, meŋ ye a loŋ ko i ye wo bayi ko a ye mismanagement office a ye wo le ke. Ko a maŋ a la officeoo mara kuu. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo bayi, i ko i ye meŋ fo wo le, daliiloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le sababuta n na bayoo ɲiŋ na. Bayiri ali ko ali ye n na kuwo kisikisi, kayitoo ɲiŋ ali a dii n na. Bari i ko hani fo bii, wo kayitoo ɲiŋ maŋ dii a la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ paneloo miŋ ye a loŋ ko minister ye wo londi puru ka Mendy la kuwo kisikisi, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ finti. Hani saayiŋ moo ɲaa maŋ a je, i ye a yitandi. The panel member, mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ paneloo faŋo kono, i ko a be kono Pa Malick Ceesay, Musa Mbye, Permanent Secretary Sekou Sanyang, i ko wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko le keta nuŋ chairmanoo ti, aniŋ moo koteŋolu. Wo naata a saabu moo jamaa be ministry bundaa to, meŋ ka jiibeeroo ke fondinkewolu niŋ bala boɲotoo la karoo la, i ko i maŋ kontaani a kuwo ɲiŋ na. Bayiri i ye meŋ sobi wo le mu, ɲiŋ paneloo miŋ ye a loŋ ko Minister Badjie ye wo londi, a kafuɲoolu niŋ a teeri sutuŋolu le be jee, anduŋ wo ɲaama lannoo maŋ tara kuwo to ye a yitandi. The former executive director of National Youth Council, Pa Malick Ceesay, was also elevated. I ko i be a tara la ko de Pa Malick Ceesay, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a la makaamoo dii a la, ka a ke executive director, President International Award, based on the minister's influence. Anduŋ ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko minister la kantiyaa, a keta wo le ti, wala minister le ye wo sabatindi, puru i ye a tomboŋ ka a ke ɲiŋ makaamoo ɲiŋ to ye a yitandi. Intervention at the behest of the hard-working staff. Anduŋ i ye ɲiŋ maaɲaa ke le, a ye a tara nuŋ ko moolu be ɲiŋ ministry bundaa to, mennu ye a loŋ ko dookuulaa baa le mu i ti, i ye i la dookuwo noo, wolu la makaamoo ɲiŋ maŋ tara ka wo yiriwandi. Bari minister be moolu ka makaamoo dii kaŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu a teeri sutuŋolu ti, aniŋ fanaŋ moolu mennu sutiyaata a la ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko minister meŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke fondinkewolu niŋ bala boɲotoo la kuwo la, meŋ mu Minister Bakary Badjie, i ko lampoo loota a kaŋ koteke, i ye a tuumi ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a teeri sutuŋolu, a ka dookuwo dii wolu le la Ministry of Youth and Sport, bari ka a balanta wo tuumiroolu la. Ka a balanta tuumiroolu la, i ye buloo coodi minister la koteke, i ko taabalayaa niŋ nakariyaa niŋ jenkuulu, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko baadiŋyaa faasoŋ a ka wo le ke. Biriŋ m bota wo to, ŋa taa Voice newspaper, daameŋ to ye a loŋ ko i la kibaari taalaalu, Ɲimma Silla aniŋ Binta Jaiteh, wo le ye safeeroo ke. I ko kansuloo Lamin Sanyang miŋ ye a loŋ ko ate le mu ward kansuloo ti Sanimentary constituency meŋ be Bakau, wala Sukuta tundoo la. I ko a ye silandiroo ke, a ko a be dahaa la wala a be bo la UDP, a ye a buloo coodi moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu executive olu ti UDP la ɲaatonkoolu. Ko i be tiliŋ i la tombondiroo to miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la 2023 local government election to, i la maafaŋo la, a ye a tente kibaaroo to. Bari a be diyaamu la ɲiŋ kibaari bundaalu, wala ɲiŋ kibaari taalaalu ye kunuŋ, Honorable Sanyang a ye a fo faŋ, a ko, "I am the chosen one." Nte le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye nte le tomboŋ, anduŋ Sukutankoolu, i bee kambenta i ye nte le tomboŋ, puru ŋa loo ŋa ke i la candidate ti, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ local government election naalaa. Bari moo meŋ ka a fo a ye ko Abdou Cham, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ executive olu, UDP la ɲaatonkoolu tafawuta, i ye nte jindi, i ye ate tomboŋ, anduŋ wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ ke moolu la duɲoo kaŋ ti. Bari Sukutankoolu lafita nte le la, Honorable Sanyang ye a yitandi. Sanyang hani saa a be continuer kaŋ, a ye silandiroo ke, a ko a maŋ daŋ wo faŋ na, a silandiroo naata bo moo bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Yusufa Cham ti, a ko wo ye ate silandi, a ko anduŋ ate ye a je le faŋ, ate maŋ sikiyoo wala ate maŋ tara tankariŋ UDP patiyo kono. A ye a je ko meŋ mu siloo ti, wo le mu ka siloo bula UDP ye doroŋ, wala ka bo UDP ka taa a kuŋ dulaa ɲiniŋ, a ye a yitandi kibaaroo la. My supporters are angry. A ko n na faasaarilaalu be kampaariŋ baake saayiŋ teŋ faŋ. Anduŋ i ye a fo n ye le faŋ, i ko ŋa loo independent wala ka loo n faŋ ye. Bari niŋ i ye a juubee, nte ka loo independent wo maŋ nte kuu muta de. Bari i ko fanaŋ n taata daa wo daa, wala ŋa n buloo coodi candidate wo candidate la, i fanaŋ be wo le faasaa la. N bulata moo wo moo nooma, wala nte taata daa wo daa, i be bula la n nooma jee le, Sanyang ye a yitandi. Sanyang hani saa a be diyaamu kaŋ, ka tambi ɲiŋ kuwolu la, a ko de, niŋ a tara a be a ɲaama, tombondiroo la karoo la, a ko moolu ye ate le tomboŋ Sukuta Sanimentary constituency, ka a tomboŋ ka a ke candidate ti miŋ ye a loŋ ko ate le be loo la kansuloyaa la wo dulaa to. A ko bari UDP la executive olu, aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tafawuta, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate jindi, i ye moo doo tomboŋ meŋ mu Abdou ti, i ye a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee, hani a maŋ ke kansuloyaa faŋo dammaa ti, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ate la loyalty wala a la foroyaa patiyo ye, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke saayindi de, meŋ bi taa fo sanji 27, a be foroyaariŋ UDP patiyo ye. A ko niŋ a tara normal procedure, kuwolu ɲanta taama la ɲaameŋ, niŋ a tara a taamata wo le ɲaama, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ. A ko a ka meŋ je, UDP a maŋ a ɲaa faa de, a ye a yitandi. Abdou replaced me after the selection. A ko Abdou wo le, i ye wo le sayi nte noo to, biriŋ i ye tombondiroo ke, anduŋ niŋ i ye a juubee, ɲiŋ maŋ ke ɲininkaaroo ti ka a fo kansuloyaa dammaŋ doroŋ, n ko ŋa a fo ɲaameŋ. Bari n ka meŋ fo ali ye, wo le mu sanji 27 nte be ɲiŋ patiyo kono. Wo to fanaŋ, niŋ a tara kuwolu naata labaŋ teŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye nte jaahali baake. Anduŋ n na sympathiser wala moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ nte kaŋ, i ye a fo n ye faŋ, n taata daa wo daa i bi taa jee le, anduŋ m be bo la patiyo to le, a ye a yitandi. I have thousands of people behind me. Moo wuli jamaa wo le be nte kooma, anduŋ ɲiŋ bee maŋ tara kontaaniriŋ saayiŋ de. I bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, i ye i la jikilatewo yitandi patiyo to, i ye a yitandi. I am going to give my support to the NPP candidate. M be NPP la candidate o miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tomboŋ Sukuta jee, meŋ mu Alhaji Njai ti, nte be wo le faasaa la saayiŋ ɲiŋ election meŋ ka naa, Honorable Sanyang ye a fo, i ko biriŋ a be a fo la, a ka munta a be kamfaariŋ baake, a ye a fo kibaari taalaa ɲiŋ ye. Ka munta, meŋ kansuloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Sanimentary ward, Lamin Sanyang, a ye taa ye fo UDP la, a be NPP la candidate wo le la mbiroo bambu la, a be a faasaa la. A be Alhaji Njai le faasaa la, a ko tumoo meŋ na sanji 27, ate be patiyo kono, bari i maŋ ate tomboŋ, i ye moo doo tomboŋ, a ko damfaa le keta jee. Interesting. I hope this will not come to UDP. Miŋ naata nuŋ jee, bari moo miŋ ye a loŋ ko a ko moo wuli wuli le be a kooma. A ko moo wuli jamaa le be ate nooma, anduŋ wolu bee maŋ kontaani. Wolu bee ko niŋ a bota jee, i be bo la jee le. I taata daa wo daa, a be bula la i nooma. Interesting, Mohamed. Sande ka tenteŋ kibaaroo la, Standard newspaper wolu le ye a yitandi. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le laata aadoo la kuwo la aniŋ fanaŋ ka taa sadaa wala duwaa ɲinoo la dinkiraalu to. I maŋ kontaani de, tumoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ko aada dinkiraa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be Kaamalon. Jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko i be jee tiɲaa kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee Baatara la ate ɲiŋ reporter mennu mu kibaari talaalu ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i futata moolu ma, mennu ye a loŋ ko wolu le laata ɲiŋ aada kuwolu la, ka tambi ɲiŋ duwaa ɲinoolu la dinkiraalu to. I ko wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko sakontuma, musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kaamalon. I ko jee mu wuloolu ti, meŋ be Denton Bridge maafaŋo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, i ko tiɲaaroo i be wo le ke kaŋ i la ɲiŋ duwaa ɲini dinkiraa ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko sanji taŋ jamaalu bi jee koomanto, moolu ka taa jee ka duwaa ɲini jee, i ye a yitandi. I ko i be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, i ye a fo de ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka taa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ka duwaa ɲini jee, anduŋ jee lonta le de, ka a fo jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i ye feŋo ɲini jee, wala i ye duwaa ɲini jee, a ka jaabi le, i ye a yitandi. Mainly on Thursday sax, i be a tara la ko aramisa luŋ jamaalu bi jee, moo jamaalu ka taa ate ɲiŋ Kaamalon na ɲiŋ dinkiraalu to. Meŋ ka i sii jee wo le mu i ka taa duwaa ɲinoo la. Doolu be jee ka duwaa ɲini puru i si naafuloo soto. Doolu ka duwaa ɲini puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye diŋo soto, aniŋ puru ka ɲaato taa faŋo soto. Doolu ka wo duwaa ɲini ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ dulaa be bankoo le kono, wala Gambia le kono, daameŋ ye a loŋ ko moolu laata jee le, i ka taa jee ka duwaa ɲini jee puru i la haajoolu la, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee sanji dandaŋ koomanto, moo doolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu ka safaaroo le ke, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata naŋ jee puru ka i sinoo loo jee. Kabiriŋ wolu ye i sinoo loo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ, i ye jee tiɲaa. Wo ye a saabu faŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ ko sanji taŋ jamaalu a be keeriŋ, i naata naa jee tiɲaa kabiriŋ itelu ko i be i sinoo loo la jee, i ye a yitandi. I ko wo factory ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wo le londi ate ɲiŋ batu dulaa maafaŋo ɲiŋ na, wala ɲiŋ duwaa ɲini dulaa maafaŋo ɲiŋ na, a mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka operate wala a maŋ tara ka taama. Anduŋ itelu ye meŋ fo wo le mu a ka munta doroŋ a keta sewo la senoo le ti. Bayiri niŋ i ye a jiibee, moolu mennu ye a loŋ ko wo le, mennu ye a loŋ ko faŋ, moolu ka duwaa ɲini wolu le bulu ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye wolu le tooɲee. I ko wo le faŋo ye a saabu kuwolu maŋ taa ɲaama de. Ɲiŋ dookuu bundaa ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu londi jee, wolu maŋ i faŋ tarandi noo wala i maŋ i faŋ ke noo feŋ ti ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ, i ko bayiri batu dulaa wala duwaa ɲini dulaa, i ye wolu tiɲaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Moolu ka taa jee ka duwaa ɲini ka i la haajoolu fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. The group warned that any further destruction, ɲiŋ group kafoo ɲiŋ, i be dandarilaa loo la de, i ko ate ɲiŋ batu dulaa wala ɲiŋ duwaa ɲini dulaa, niŋ a tara tiɲaari kote keta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a be ke la albalaa niŋ masiiboolu ti Gambia ye. Anduŋ i ye mansakundaa kumandi de, ka a fo i ye ko ɲiŋ batu dulaa, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye jee tanka, anduŋ fanaŋ i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye jee bula de. I ko jee niŋ meŋ kaaɲanta faŋ, wo le Kajikali Crocodile Pool ti, meŋ ye a loŋ ko wo le bamboolu be daameŋ Kajikali. I ko aniŋ wo le kaaɲanta de, aniŋ Sanneh Mentereng, meŋ ye a loŋ ko wo be Brufut le. Moolu ka taa daameŋ to batoo la, aniŋ fanaŋ wala duwaa ɲinoo la, aniŋ fanaŋ Kartong Folongo. I ko aniŋ wo dulaa ɲiŋ, aniŋ wo le kaaɲanta de. Wo ɲaama i ye jee bula, jee kana tiɲaa de, itelu be a fo kaŋ. I ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ Kaamalon duwaa ɲini dulaa to, jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le jee la kuwo suutee. Ko jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko jaarali dinkiraa le mu, duwaa ɲini dinkiraa le mu. Bayiri ko niŋ i ye a jiibee, hani Jawara la waatoo faŋo, janniŋ wo faŋo be sii la, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka taa jee. Hani fo saayiŋ moolu ka taa jee ka duwaa ɲini ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko wo la jee kana tiɲaa. The highly respected place, ɲiŋ mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko dulaa buuɲaariŋo le mu, dulaa kummayaariŋo le mu. Wo ɲaama m be kumandoo ke la, ka a fo i ye interference, moolu kana i daa bula ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka a fo i be jee tiɲaa la. Niŋ i ko i be a tiɲaa la, ka a fo i ye wo dulaa be mantooroo laa la jee kaŋ, masiiboo a be wo le wuluu la de, bayiri tiɲaaroo a be wo naa feŋ na. An elderly woman who frequently visit the place told reporters, musu keebaa miŋ ye a loŋ ko a ka taa ɲiŋ dulaa to baake, i ko a ye a fo kibaari talaalu ye, bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le laata aada jaaraloo la wala duwaa ɲini dinkiraa la mennu laata a la, i ko i be kumboo kaŋ de, i ka meŋ fo wo le, i ko dinkiraa doo be Kaamalon, jee kana tiɲaa de, jee mu duwaa ɲini dinkiraa ɲiŋ ne ti, i ko moo ye i sinoo loo jee, a maŋ taa noo a ɲaama. I ko a ye moolu le tooɲee mennu be wo dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ a tara nuŋ ko faŋ tiɲaaroo ka, i ko i ye jee tiɲaa koteke, mantooroo aniŋ albalaa, i ka meŋ kumandi disaster, i ko a be wo le laa la bankoo kaŋ, wala i ko ali jee tanka. Ala maŋ tanka la wo la. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ m bota wo to, ŋa taa SGN daameŋ to ye a loŋ ko moo palaasoo miŋ ye a loŋ ko ate le mu palaasi tiyo ti miŋ ye a loŋ ko moo minister ti miŋ marata tiliŋo la wala luwaa la karoo la bankoo kaŋ. I ko a la palaasoo hani saayiŋ a bulata jalayroo kono, tumoo miŋ na moolu be kumandoo ke kaŋ puru a la palaasoo sayi, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko biriŋ i ye a tomboŋ ka a ke minister ti miŋ marata luwaa la karoo la, Justice Dawda wala Dawda Jallow. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ waati niŋ waati a ka bula jalayiri baa kono, anduŋ moolu ka a kumandi ko a la palaasoo sayi, bari niŋ i ye a juubee, ate ka tontondiroo laa moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa maŋ tara kuluŋ kiliŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. After failing to secure the passing of the draft constitution. I ko tumoo miŋ na a maŋ a ke noo puru na wo luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu marali kitaabu kutoo ti, puru a ye ke luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Biriŋ wo keta aniŋ saayiŋ teema, oppositionoolu lem baŋ aniŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu ka diyaamu kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ bankoo kaŋ, i ye a kumandi ka a la palaasoo sayi. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ loo dulaa taa luwaa la karoo la puru luwaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Kibaaroo continueta ka a yitandi ko, i ko last December, December karoo m bota meŋ kono, Honorable Jallow Jallow a la ofisoo keta meŋ ti miŋ ye a loŋ ko baŋ, i ye kuwo dundi walla i ye tontondiroo laandi moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta nuŋ, meŋ be United Democratic Party miŋ ye a loŋ ko wo lemu National Campaign Manager ti Mamadou Sabally. Bari i ye a fo baŋ, i ko ate keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa faŋo maŋ taa, biriŋ a be wo kuwolu dundi la a yitandi. On the backdrop of all this, i ko bee kamma wo kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta aniŋ kuu koteŋolu. Ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko baŋ, i ko Justice Minister Dawda Jallow, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko baŋ, i ka a ye kuwolu landi ɲaameŋ, a ka munta impunity, ka tarijileyaa aniŋ kuu koteŋolu ke, luwaa la tilimbaliyaa, a ka wo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka a taamandi jaŋ, anduŋ a tara faŋ President Adama Barrow la mansakundaa, miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ, biriŋ a be loo la aniŋ saayiŋ teema, wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo moolu ye, i ye a yitandi. In an interview with a local radio station. I ko ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo, biriŋ a dunta a niŋ Essa Njie teema, political analyst miŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ university lecturer le mu a ti, miŋ ye a loŋ ko a ka political science le karandi jee, biriŋ ate be Justice Minister jaabi la, meŋ mu Honorable Dawda Jallow ti, a ye a fo faŋ, a ko a ye ko i la palaasoo sayi, bari ite faŋ, i la ɲiŋ palaasoo, a ka munta a te tembe noo la koteke, anduŋ malu baa ye wo le laa bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. A ye a fo Doctor Jallow walla Justice Minister Jallow ye. If the Justice Minister was unethical, a ko niŋ ye a tara minister meŋ marata tiliŋo faŋo la, wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo la sartoolu a niŋ wolu ka fo ɲoo koo, anduŋ a la taamandi buloolu a niŋ wolu ka fo ɲoo koo, woto a ɲanta a la palaasoo sayi la le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, state affairs, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu bankoo la kuwolu ti, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kuu kaŋ. It is shameful to realize that. Ɲiŋ keta malu baa ti puru ka a joŋ a suutee, walla ka a loŋ faŋ, i la ofisoo ye a faŋ ye mansakundaa yaamari le, ko i kana wo luwaa sign, walla i kana wo contract sign, mansakundaa aniŋ security board teema, mansakundaa meete danku, ye a faŋ ye wo luwaa, ye naata sign, ka tambi Office of the President. Muŋ ne mu ite la ofisoo la nafaa ti? Bari ite le ɲanta mansakundaa yaamari la luwaa la karoo la. Niŋ i ye mansakundaa yaamari i maŋ i danku, woto ite la kummaayaa faŋo mu muŋ ne ti? A ye a fo ite kummaayaata bankoo kaŋ jaŋ ne baŋ? Essa Njie ɲininkaaroo ke. He added that it is surprising. A ko ɲiŋ keta jaahaloo ti, a keta maloo ti. Puru ka Justice Minister je wo be finti la naŋ, a ye a faŋ dooyaa, dooyaaloo danta daameŋ, a ka taa personal attack ke moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu opposition ti, a be kono UDP la ɲaatonkoo, Ousainou Darboe, tumoo meŋ na a diyaamuta kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, Council of Inquiry, miŋ ye a loŋ ko wo le mu kiisiti kafoo ti, President Adama Barrow ye meŋ londi, ka a yitandi ko ɲiŋ mu ɲoo bayindiwolu ti, a ye a yitandi. US-based Gambian activist, miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo doo meŋ be sabatiriŋ America fanaŋ, ate diyaamuta Justice Minister la kuwo la, meŋ i ka a fo a ye ko Pa Samba Jaw. A ye a fo baŋ, a ko Justice Ministry, miŋ ye a loŋ ko ministry bundaa meŋ marata tiliŋo la, a ko ɲiŋ ye meŋ yitandi, wo le mu ko baŋ, i ye kumakaŋo meŋ fintindi, wo ye meŋ yitandi ko baŋ, yaara baŋ, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ prepareeriŋ ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le Council of Inquiry, walla Commission of Inquiry ti. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, niŋ a tara itelu faŋo maŋ a loŋ noo ko Baba Lee maŋ ɲaŋ na loo la luwaa la karoo la, niŋ a tara itelu maŋ wo loŋ, i maŋ president yaamari wo la, wo ye meŋ yitandi wo le mu ko yaara faŋ ɲinnu faŋ, i be meŋ ke kaŋ faŋ i maŋ a loŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i maŋ tara ɲiŋ londi kaŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu tiliŋo ti, i ye a yitandi. It demonstrated the utter incompetency. A ye meŋ sabatindi jaŋ, wo le dookuu noobaliyaa, aniŋ i ye i ɲaa laa i la dookuwo kaŋ, luwaa la taamandi buloo i ye i ɲaa laa a kaŋ, Pa Samba Jaw fanaŋ ye a yitandi. Justice Ministry's opposition about the council. Justice Ministry, a ye la loodulaa ɲiŋ Commission of Inquiry la kuwolu, wo ye meŋ yitandi faŋ, wo le mu a ye mansakundaa tooɲondi le. Biriŋ fact check, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka kuwolu juubee, mennu fota, aniŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le tooɲaata, walla i maŋ tooɲaayaa, wolu ye meŋ yitandi ko, yaara faŋ Justice Ministry, i be moolu filindi kaŋ ne, meŋ be dendiŋ ɲiŋ Commission of Inquiry la, a ye a yitandi. The Ministry of Justice has misled the Gambian. Ministry of Justice, i ka ali Gambianolu filindi kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le fo, meŋ be dendiŋ ɲiŋ commissionoo looɲaa la bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, area councilolu aniŋ municipality, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ judgmentoo la aniŋ kuu koteŋolu, ali ye a fo nuŋ koomantu ko ɲiŋ inquiry loota le faŋ, janniŋ taalu aniŋ moo koteŋolu bi taa Supreme Court, miŋ ye a loŋ ko wo lemu taalu be and 53 others. Bari ali ye a fo faŋ, ali ko ɲiŋ commissionoo a be loo kaŋ ne nuŋ, a loota le, janniŋ wo be start la, walla janniŋ taalu be taa ko Supreme Court. Yaara faŋ biriŋ fact check naata i la kuwolu ke, i ye a yitandi faŋ, i be Gambianolu filindi kaŋ ne, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le sabatita, a ye a yitandi. In fact, with the passing of that, i ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le samba walla i ye wolu le pass, miŋ ye a loŋ ko faŋ, 13 December, December karoo tili 13, 2022, Commission of Inquiry, a gazetteta wo luŋ walla wo waatoo le faŋ, ɲiŋ kiitiyo kuntuta miŋ ye a loŋ ko taalu be naa la moo koteŋolu be noo. Anduŋ niŋ i ye a juubee February karoo tili 10, 2023, fact check ko wo luŋ le faŋ ɲiŋ gazetteta, wo ye meŋ yitandi faŋ, wo ka munta i ye Gambianolu filindi le, i ye a yitandi kibaaroo to. Kaŋ bi ka tenteŋ kibaaroo la, Standard newspaper wo le be m bulu. Ministry of Foreign Affairs said on downsizing foreign embassies will not save cost. Meŋ ye a safee wo le mu Tabora Bojang ti, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko permanent secretary miŋ ye a loŋ ko wo le be Ministry of Foreign Affairs, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teema la yaaboo, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate balanta kumandiroo la miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ, ka a fo de Gambia mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko i la bantala banku kordaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara sikiiriŋ Gambia tooyaa la bantala bankoolu kaŋ, i ɲanta ka i talaa le de. Tumoo meŋ ye a loŋ ko moo jamaalu ye meŋ fo wo le mu, a ka kodi baa, a ka wo le taa. Aniŋ wo ɲaama faŋ i la barakoo ɲiŋ a buka wara baake, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ minister meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, Mamadou Tangara, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo National Assembly ko 2019, ka a fo embassy fula bi jee, meŋ ye a loŋ ko itelu ye hamoo soto puru ka wolu soto waati sutuŋ na foloo, bayiri i ye ŋantaŋo soto naafuloo la kuwo la, a yitandi. Bari wo ɲaama fanaŋ, a ko itelu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, i ko Ministry of Finance, wo le ye suuteeroo ke le, ka a fo embassy doolu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i si kuta maalu je le duniyaa kono, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ i ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ɲiŋ dinkiraa fuloolu, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu soroŋ, i ko ŋantaŋo le laata i kaŋ naafuloo la karoo la. Bari niŋ a tara nuŋ ko faŋ kuwolu sooneeyaata i bulu, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be wolu yele la le. Meŋ jogoo be dinkiraa, lafi ka dinkiraa yele Japan, aniŋ fanaŋ Scandinavia, ŋa Minister Tangara ye a fo National Assembly ye. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara la Gambia la missionoo, meŋ ye a loŋ ko wolu be Malaysia, aniŋ fanaŋ Algeria, wolu mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i soroŋ ne foloo, i ye a yitandi. The government projected, mansakundaa de, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke, ka a fo kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka duŋ jee, 911,561,457. I ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo le dundi ate ɲiŋ embassy la kuwo kunto, aniŋ consular miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo la depensoo kono 2023, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i naata naa fo ko dinkiraa kuta saba bi jee, meŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka wolu yele. A bee kono ka embassy soto ate ɲiŋ Germany, Sweden, aniŋ fanaŋ Japan, i ye a yitandi. I ko i la ɲiŋ kumakaŋo, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲaakuyaa naa feŋ na moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le ka fankoo la kuwo jiibee. Bayiri i ka meŋ fo wo le, mansakundaa, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko naafuloo mara ɲaa, i buka a mara kuu ke. Wo ɲaama duniyaa kono ŋantaŋo bi jee. Muŋ ne ye a saabu ite be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bi taa ka taa embassy kutoolu yele, i ye a yitandi? Bari kabiriŋ itelu be diyaamu kaŋ National Assembly la Public Petition Committee ye, kabiriŋ i be diyaamu kaŋ petition o doo la, meŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ Gambia diŋolu le la, meŋ be faŋo tarandi noo, wala i ye ŋantaŋo soto UAE, permanent secretary, meŋ mu Laye Yabo ti, i ko a ye a yitandi ko Gambia de, hani saayiŋ duniyaa kono, ntelu maŋ finti jee, komi n ɲanta ka finti jee ɲaameŋ, a yitandi. Wo ɲaama de, puru ka ɲiŋ embassy mennu ye a loŋ ko wala missionolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia tooyaa la bantala bankoolu kaŋ, puru ka wolu talaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara maakoyi la, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, capitalolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono, 120, Gambia maŋ tara wolu faŋo to, a yitandi. Wo ɲaama a ko niŋ i ye a jiibee, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka ate ɲiŋ dinkiraa jamaa soto duniyaa kono, puru ka a je ka n faŋ yitandi duniyaa kono, a yitandi. Wo ɲaama a ko waatoo doo bi jee, i si kumoo doo fo meŋ niŋ moolu la miiroo maŋ kiliŋ, a yitandi. Bari wo ɲaama, puru ka talaaroo ke ntelu la missionolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be bantala bankoo kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, puru ka a fo doroŋ a kodoo le siyaata, aniŋ fanaŋ wo siifaalu, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto de. A ko ate ye dookuwo ke Nigeria le. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be Nigeria, i ye doo bankoo meŋ dii i la, ko i ɲanta ka i ɲaa loo wolu le kaŋ, banku 12. A ko sanji 4, a la ambassador maŋ futa noo wo bankoolu bee to. A ko saayiŋ wo nafaa le, Laye Yabo be, wala wo ye muŋ nafaa le soto, Laye Yabo be ɲininkaaroo la, i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i ko niŋ i ye a jiibee, committee chairman, meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu député ti Wuli East. Tumoo meŋ na ate ye ɲiŋ kumoo fo, Suwaibu Touray, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Laye Yabo kuntuntee de. Bayiri ate ye meŋ fo a ye wo le, puru ka ali la missionolu ke downsize, wala ka i talaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali si wo ke noo le. Ali ye consular soto, aniŋ fanaŋ focal person, mennu ye a loŋ ko wolu le be tara la ali tooyaa la bantala bankoolu kaŋ, ka ali niŋ moo bantala bankoolu la kuwo, ali ka i sondi ɲoo kaŋ, i ye a yitandi. P.S. Yabo, i ko ate maŋ soŋ wo kumoo ɲiŋ na de. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, consular aniŋ fanaŋ focal personolu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo ye dantu daa le soto, a yitandi. Wolu buka dookuwo ke noo komi ambassador ka a ke noo ɲaameŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye consular jiibee, aniŋ fanaŋ focal person, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke diplomate ti. Wo ɲaama fanaŋ, i la dookuwo ɲiŋ, a ye dantulaa, a ye wo le soto, a yitandi. Wo ɲaama niŋ i ye dinkiraa yele, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i si ambassador, wala nto ambassador koridaa kiliŋ, i ye wo soto bantala bankoo kaŋ, banku luulu la kuwo, a si tara wo jiibee kaŋ noo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. The ambassador can cover all the five countries. Ambassador si taa noo ɲiŋ bankoolu bee to le, anduŋ a si a la kuwolu ke, a si a la dookuwo ke noo jee a ɲaama. A tara nuŋ ko faŋ i ye a suutee ko a mu diplomate le de, a yitandi. Bari niŋ i ye consular general soto, ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a accredit wala i ka a dandi tundu kiliŋ dammaa to, ate ye a yitandi. Wo ɲaama P.S. Yabo, a explained that similar measures to downsize embassies were pushed under the Jammeh regime. Puru ka embassy mennu ye a loŋ ko wolu le mu bankoo kordaalu ti duniyaa kono mennu be Gambia tooyaa la, puru ka i talaa. A ko kuwo ɲiŋ fitita naŋ Yaya Jammeh la maraloo kono 2014 saŋo a yitandi. Wo ɲaama fanaŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a talaa, wo ye a saabu faŋ, i ye France la embassy miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, i ye a talaa nuŋ ka a ke consular general ti. Bari a ko kuwo ɲiŋ maŋ naa taama, sanji danta nuŋ ɲaato, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Ministry of Foreign Affairs, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, ka da embassy wala ntema, ka taa ɲiŋ kordaalu mennu be banta la bankoo kaŋ puru ka i talaa, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko dépense o a buka wo talaa, itelu ye a yitandi. Itelu ye a yitandi. Yaŋ saayiŋ ŋa continue kibaarolu la. Gambia la jali ŋaaraa doo miŋ ye a loŋ ko ate ka Afro Mandingue kosi, Badi Bunka, jamaa ka a fo i ko The Bunkas. Ɲiŋ ne mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka i la album kutoo launch, miŋ i ka a fo a ye Futuwo. Badi Bunka, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia musicianoo walla ate le moo foloo ti Gambia musicianolu kono miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la musoo ka combination ke niŋ a be jaloo walla denkiloo laa la bankoo kaŋ. A jaŋ ate niŋ a la musoo wolu le ka a ke. Anduŋ wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa ɲaamuta faŋ. Jamaa ye a fo i ka denkiloo landi ɲaameŋ aniŋ a la musoo la nafaa a la misikoo kono. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yiriwandi baake bankoo kaŋ. Anduŋ saayiŋ teŋ faŋ i be pareeriŋ puru ka i la album kutoo launch miŋ ye a loŋ ko wo lemu Futuwo ti. Niŋ ŋa Badi Bunka faŋo soto doroŋ m be a ɲininkaa la kuu doolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ programme baa la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi. Meŋ keta album launching ti, a be ke la mintoo le, aniŋ a be ke la muŋ tuma le, a si wo seneyandi moolu ye, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ a la misikoo la, miŋ ye a loŋ ko a ka wo le kosi, a niŋ a la musoo faŋ. Hello, Bunka. Yes, yes. I niŋ baara, i be live King FM 94.7. Yeah, man, ali niŋ baara King FM kay. Mansour la FM o. Tooɲaa. Abaraka, ŋa i soto line o to, ŋa a kalamuta ko a te mee la, i be i la album o launch la miŋ mu Futuwo ti. Janniŋ m be naa Futuwo ɲiŋ faŋo to, album launching be ke la mintoo le, aniŋ muŋ tuma? Album launching be ke la Jena le, Pencami Hall. Ok. Pencami Hall, inshallah, wo le ɲiŋ sibiti miŋ ka naa miŋ be a kaŋ, saama sibitoo niŋ a ɲoŋ murunta naŋ, that's on the 4th of March. A be ke la wo le, a be ke la Pencami, anduŋ it's a live band performance. Ok. Yes, it's a live band performance. Ka fo Gambianolu bee ko ali naa naŋ ŋa naa taarikoo ke ɲoo la. Ali naa naŋ ŋa naa nene maajoo je ɲoo la. Ali naa naŋ ŋa naa Gambia diyaa faasaa. I ye a toolaa miŋ na wo lemu Futuwo ti. Muŋ ne ye a tinna i ye album toolaa Futuwo la, aniŋ a ye muŋ ne signify? Muŋ ne ye a tinna ŋa albumoo toolaa Futuwo la, moolu ye futuwo muta ɲaamiŋ, futuwo maŋ ke wo ti saayiŋ. Moolu ye a miira ko futuwo maŋ diyaa, futuwo koleyaata le, hani, bari futuwo ɲonta a la. Ala ye feŋo miŋ kerekere buuɲaa, a ye a dii ntolu hadamadiŋolu la niidiyaa aniŋ baraajoo, woto muŋ ne ye a tinna wo ɲanta ka kuyaa? Haa, wo maŋ ɲaŋ kuyaa la. So, nte laata wo le la ko futuwo diyaata le, aduŋ nte buka soŋ moo miŋ ka a fo ko futuwo maŋ diyaa, futuwo ɲoŋ feŋ diimaa te ke. Badi Bunka, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, kuwo maŋ to domandiŋ ke, i ka munta i ye ŋataŋo soto, walla i la misikoo ɲiŋ, a talaata nuŋ domandiŋ ke. Bari kabiriŋ i muruta naŋ, i ye sembe niŋ sembe baa le muruta naŋ. I la musoo la lafaa i la misikoo ɲiŋ kaŋ, a ye muŋ lafaa le naa fee la i la carrière? Musoo ɲiŋ a naata bari ko, moo kiliŋ mu harijee kiliŋ ne ti, moo fula mu harijee fula le ti. N na musoo harijewo niŋ n na harijewo, wo le seleta ɲoo kaŋ, wo le ye a tinna semboo ɲiŋ warata. Haa, a la naa fanaŋ to, a ye m maakoyi le, a la naa fanaŋ to, a ye Gambian music o maakoyi le, kaatu a ye m maakoyi in a sense ko, m be jee le saayiŋ 100%. Bari ko kiliŋ ye miŋ noo niŋ fula laata a kaŋ, wo le semboo ka wara. Niŋ i ye a moyi woyi, woyi, m bataata, bari au lieu, wo ka taa le by force, forcé le wo ti. So, i be a tara la i la denkili jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le laa, jamaa bi jee a ka ke social issue le, wala kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jamaa noo kaŋ, i ka wolu le laa baake. Muŋ ne ka i sawarindi puru ka i la denkiloo londi ɲoo ma? Kaatu ko n ka a je le miŋ be ke kaŋ jamaanoo to, n ka a moyi le moolu ka miŋ fo. Aduŋ fanaŋ moolu ka ntolu call baake le ka a fo n ye ko niŋ n na musoolu dunta ɲoo la le, waranto niŋ keemaalu dunta ɲoo la le. Donkiloolu ɲinnu bee ka bo kumakaŋolu le kono. Haa. Ŋa a je i la musoo ko a ye i ɲininkaa ɲaameŋ doroŋ, atelu le faŋo kafuta, walla atelu le ka misikoo bondi ɲoo la. Jumaa le mu manager? Hello? Jumaa le mu manager, ite niŋ i la musoo? Masal Talisman, Suleiman Sanya. Wo le n na manager ti. Ok. Haa. So, Badi Bunka, ŋa ɲiŋ kiinoo laa ɲoo la, wo le mu n na favorite ti. Nte niŋ keemaa diyaata le. Ayiwa le, nte niŋ keemaa diyaata le n na ɲiŋ futuwo kono. Nte niŋ keemaa diyaata le n na ɲiŋ futuwo kono. Niŋ i be feŋ fo la jee, a fo a ye kaaɲaŋ. Niŋ i be feŋ fo la jee, a fo a ye kaaɲaŋ. A fo moolu ye, i la tiketoo ɲiŋ, i be a waafi kaŋ mintoo le? Ayiwa le, n na tiketoolu be waafi kaŋ ne, Yaaye la branchoo be Gambia daa wo daa. Tiketoolu be waafi kaŋ jee le, biriŋ Brikama lem baŋ, Gunjur lem baŋ, Tujereng lem baŋ, Farato lem baŋ, Yundum lem baŋ, Tabokoto lem baŋ, Latrikunda lem baŋ, Bakau lem baŋ, Lamin lem baŋ, Banjul lem baŋ. Ite ye i miira daa wo daa la, a be jee le. Kairaba Avenue, a be jee le. Brusubi, a be jee le. Bakoteh, a be jee le. Daa wo daa i ye i miira a la Serekunda, a be jee le. Aduŋ fanaŋ, n na fokajaayi waafilaalu minnu be n lamoyi kaŋ Serekunda marisewo to, Pa Jaabiyaa, tiketoo be jee. Pa Jaabiyaa marisewo to, tiketoo be jee le. Finally, i ko janniŋ n be i bula la, i be muŋ ne fo la Gambiyanoolu ye? N be miŋ fo la Gambiyanoolu ye, wo le ɲiŋ ti ko, boosoolu sotota le, boosoolu sotota le. Boosoo pour muŋ? Boosoolu minnu be moolu cika la ka i samba penkeŋ. Yeah, free. No, not free, n ka naa le. Okay. Boosoolu sotota le, Jambanjelly, boosoo be loo la jee le, Jambanjelly Junction wo to faŋo to. Jambanjelly Junction wo to, i la roundabout wo to jee, boosoo be loo la jee le, 7 o'clock la a bi naa. Okay. Gunjur, i la marisewo to, boosoo be loo la jee le, 7 o'clock la a bi naa. Brikama Box Bar, boosoo be loo la jee le, ɲiŋ dulaa saboo to. Bari GTSC le ye boosoo dii moolu la. Okay. I ko, i ye priceolu, paasoo, i ye a kuntu le, ka taa ka naa wo 51 dammaa ti. Ka bo Brikama ka taa Penchang 25. A ka munta mennu bi naa programme la, i kana jikilatee moto kuwo la. Haa, i kana jikilatee moto kuwo la, haa, Birikamankoo le kana jikilatee. Ka i samba Penchang Hall, ka i murundi Brikama, 51, i sulata wo doroŋ ne la. 51. Aduŋ n na tiketoolu, advance tiketoolu mu 300 le ti. Bundaa daa to 500, VIP 1000. Ŋa ɲiŋ repeat, boosoolu bi jee le, Jambanjelly, Gunjur, aniŋ Brikama. Anduŋ ɲiŋ boosoolu, taatoo niŋ naatoo, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, 51 i be wo le joo. A baraka Bari Bunka. Bari Bunka wo le ka diyaamoo ɲaama, ali si a soto noo nomba meŋ na, n ka a kumandi meŋ na, wo lemu 5177 399, 5177 399, n ka a kumandi wo le. Wala ŋa futa jee, ŋa Gambia Misikoo ɲiŋ ŋa a balundi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na. I ko kiitii buŋo keta dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ naa soŋ bankoo la moolu hameta meŋ na, puru wo ye ke. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko principal magistrate, meŋ ye a loŋ ko wo le Omar Jabante, meŋ be Kanifing Magistrate Court. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a balanta bankoo la moo la kumoo la, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ka a fo de moo kononto miŋ ye a loŋ ko wo le be Bakau fondinkewolu kono, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi nuŋ koomanto, ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye balambaayaa le ke meŋ maŋ turuu la Bakau police station o kaŋ aniŋ kuu koteŋolu, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta. Standard la Aisha Tamba ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ɲiŋ moo konontoolu, i be moo 34 le kono, meŋ ye a loŋ ko i ye i muta fondinkewolu le. I ko December karoo kono wolu walanteerita, i ye balambaayaa ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Tumoo meŋ ye a loŋ ko taxi driver doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu be Bakau, i ye a faa nuŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bail dalasi 200,000, dalasi 50,000. I ye wolu landi bailoo kunna 2022, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ fondinkewolu, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko tuumiri seyi, i ye wolu jaŋ i toŋo daa, bari i balanta ɲiŋ tuumiroolu ɲiŋ na le, i ye a yitandi. Charges included, i be a tara la ɲiŋ tuumiroolu kono, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i tafawuta le ka luwaa tiɲaa. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye balambaayaa ke. Hani a tara nuŋ ko kankuraaroo bota naŋ, kankuraaroo fintita, ka a fo i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula, i ye a yitandi. I ko fanaŋ i la balambaayaa, a ye mantooroo laa buŋo kaŋ, a ye mantooroo laa jooraŋolu kaŋ, anduŋ fanaŋ a ye fitinoo sukumbe bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Ka keeɲaa ke meŋ niŋ siloo foota ɲoo ko, kalanta yaa, meŋ ye a loŋ ko wo lemu disorderly behavior ti. I ko wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi wo la, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ kiitiyo be siiriŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu police prosecutor ti, Commissioner Sanneh, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo wulindi kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, ka a fo fondinkee konontoolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ naa kiitiyo la, i ɲanta ka maabee le, ɲiŋ ɲaa baa be kaŋo ɲiniŋ na kiitii buŋo bulu, puru ka a fo poliisoolu ye taa i ye wolu muta, i ye a yitandi. Commissioner Sanneh, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko the missing persons, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le la kuwo maŋ seneyaa, i maŋ naa kiitii buŋo ɲiŋ to, kiitii buŋo ye kaŋo dii ate la, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye taa wolu muta, i ye a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, wolu la tarabaliyaa kiitii buŋo kono, kiitiyo ɲiŋ na yiriwaa, wala a la tariyaa ɲiŋ, a be wo talaa la baake, i ye a yitandi. The application was overruled. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ye ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo, a la kumakaŋo ɲiŋ, kiitii buŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a boyindi, i maŋ soŋ a ye loo. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti, ɲiŋ fondinkee konontoolu maŋ naa kiitii buŋo to. Wo ɲaama fanaŋ i ɲanta ka mantaa beŋ doo dii la le. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo fo, i naata kiitiyo loo sawundi fo March karoo tili 9, puru a ye tenteŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko bankoo la moolu ye hamoo soto, puru ka moo kononto muta koteke, mennu ye a loŋ ko wolu be Bakau fondinkeelu le kono, mennu maŋ naa kiitii buŋo to. Bari kiitii buŋo maŋ naa soŋ wo la. I ko ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti, wo maaɲaa ɲiŋ ye wo ke, wo ɲaama i si ɲiŋ siloo bula. I si ɲiŋ siloo bula, meŋ mu Chance ti. Biriŋ n bota wo to ŋa taa Kerr Fatou la kibaar taalaa Buba Gajigo wo le ye a safee ko Sulayman Dampha meŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la diyaamulaa ti Bundung constituency, a ye a ɲaa kuyaa, anduŋ a ye kumakaŋolu bayi NPP la Seedy Njie ye meŋ fo, meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu deputy spokesperson ti National People's Party, i ye a yitandi. Ko Seedy Njie biriŋ a be diyaamu kaŋ koomanto, a ko ɲiŋ electiono meŋ ka naa, UDP la chairmanolu aniŋ i la councilolu, i bee be foo la i la siiraŋo le de. Souleymane Dampha ye a jaabi le de. A ko a ye Seedy ka meŋ fo, wo maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita, anduŋ Gambiyanolu kana i lamoyi Seedy Njie la. Bari a ye a fo baŋ, a ko itelu la mayorolu, i la chairmanolu aniŋ i la councilolu, wolu bee be gaɲe la le. A ko daliiloo meŋ ti, janniŋ ɲiŋ electiono faŋo be sii la, ɲiŋ sanji luuloo meŋ tambita, wolu ye dookuu kendoo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye a tinna faŋ Gambiyanolu be karitewo dii la i la koteke. Souleymane Dampha ye a fo Kel Fatu ye. Seedy Njie a ye UDP tuumi, walla a ye a buloo coodi UDP la fanaŋ. A ko i lafita fitinoo le naafee la, bari président ye commissiono meŋ londi, i maŋ lafi wo la, i lafita a je la ɲaadoo ma. A ka munta Souleymane Dampha ye a jaabi wo to fanaŋ de. A ko a ye ko UDP, walla moo wo moo be bankoo kaŋ jaŋ, ntelu maŋ balaŋ commissiono la loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ntelu ka meŋ fo, janniŋ i be buŋ doo fita la, i faŋo la buŋ fita foloo. Bari niŋ i ye a juubee, health minister meŋ ye a loŋ ko minister meŋ marata jaata kendeyaa la, ate faŋo loota jaŋ ne, a ko corruptiono meŋ ye a loŋ ko wo loŋ tappaleyaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu ti, i be a la ministry le, a ko fo mansakundaa ye wolu kisisi le baŋ? Souleymane Dampha ye ɲininkaaroo ke. A ko Ministry of Fisheries, minister bundaa meŋ marata ɲeemutoo la, aniŋ kuu koteŋolu, a ko tappaleyaa niŋ nakaraa niŋ jenkoolu keta jee. GNPC fanaŋ wo ɲokoŋ, a ko fo wolu fanaŋ kisikisita le baŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu nakarayaa kuwolu ti? Dampha ye ɲininkaaroo ke. A ko Ousainou Darboe meŋ ye a loŋ ko faŋ, Seedy Njie be wo le attaque kaŋ ka kumoolu fo a ye, a ko Ousainou maŋ ke a fulaŋo ti de. Bari niŋ i ye a juubee hani a diŋolu le siyaata ɲiŋ ti Seedy Njie ti. Wo kamma la, a si kuwolu doomaŋ doomaŋ, a si a loŋ ko fanaŋ de, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kuwo ti walla ate Seedy Njie, ate ye kuwolu meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ 2016, a ye moo jamaa le faa. A ko niŋ a ko a ye moo jamaa faa, a maŋ ke ko a ye kiloo le taa walla a ye muroo taa a ye moo faa. Bari a la kumakaŋo, moolu la boroo ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye mantooroo meŋ sii Gambia diŋolu ma, biriŋ Seedy ko President Barrow te kaniŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ye kuu jamaa le wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ de. Woto Seedy Njie maŋ kaŋ soto pour ka diyaamu moo ye, walla ka kayiroo kaccaa moo ye, walla ka a fo moo ye ko kaari maŋ lafi kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko Seedy Njie maŋ ɲiŋ ne fo la de, wo maŋ wo morality soto ka a yitandi. A ko wo kamma la, Gambiyanolu, ali kana i lamoyi Seedy Njie la, moo siifaalu meŋ be ko Seedy Njie, wolu maŋ kaŋ soto jaŋ faŋ ka i faŋ seneyandi politikoo la karoo la, bari i la record maŋ beteyaa, i ye kumoolu mennu fo jaŋ, a maŋ duŋ baŋ, Gambiyanolu ye a loŋ ko wolu le ye karitewo fayi président ye pour a ye sii siiraŋo kaŋ, ate kiliŋ loota ko a te kaniŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ a maŋ kanindi jaŋ, a ko fo Gambiyanolu ɲinata wo la baŋ? A ye ɲininkaaroo ke. Ka munta waatoo meŋ tuta jee a maŋ siyaa koteke. Commissiono ɲiŋ hani a tara nuŋ ko a la kumoo siyaata ɲaa wo ɲaa, daameŋ ye a loŋ ko président ye a jalayi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka a loŋ de. Président Adama Barrow maŋ a koo muru de. Saayiŋ teŋ m be ɲiŋ tembeŋ meŋ to, State House miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la koridaa baa ti, Président Adama Barrow be tambi kaŋ moolu ɲaato, mennu ye a loŋ ko a ye wolu le tomboŋ pour i ye ke commissioner ti, ate ɲiŋ council inquiry miŋ ye a loŋ ko wo le mu council inquiry, ka kisiroo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la council bundaa la, walla area council la bundaa la, meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ. A be kalindi kaŋ ne saayiŋ teŋ, a be kono Président Adama Barrow, a be maabeeriŋ aniŋ a la Minister of Justice, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Dawda Jallow ti, i be moolu kalindi kaŋ saayiŋ teŋ, a be kono moo miŋ ye a loŋ ko i bota ka wo le kalindi, a be wo le mu Samba Fall, miŋ ye a loŋ ko a naata nuŋ mayor ti Banjul BCC, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a kalindi kaŋ aniŋ moo koteŋo, meŋ ye a loŋ ko président ye wolu le tomboŋ saayiŋ teŋ State House. Meŋ ye a loŋ ko président ye wolu le tomboŋ pour ka local government olu kisikisi bankoo kaŋ, i ko i be kalindi kaŋ ne, i ye Kuraanoolu dii i la misilimoolu, Kiristiyanoolu ye Bayibuloo dii i la pour i ye kali, ko i be i la dookuwo ke la, i te laa la kara kaŋ. Biriŋ m bota wo to, a ka munta waatoo banta le fereŋ, n si kankulaaroolu dii ali la meŋ ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ. Misira Baa i la sawoo saalu ka karaŋ aniŋ gammoo kaŋ, i ka meŋ ke, i ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, wo kamma la i la ɲaatonkaa kotoo Ɲoomi Development Association, a la ɲaatonkaa kotoo meŋ mu Buna Ba Sarr ti, aniŋ a la meŋ ye a loŋ ko ate le mu président ti daayira to, aniŋ Misira Baa kafoo moolu bee, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la i la président mennu be bankoo kaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be Dakar, ka taa Boubacar Sarr ɲolu, i ko i be a fo la baa jamaa bee ko sawoo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la March karoo tili 11, 11 March 2023, a be ke la Misira Baa le, Ɲoomi Baa to, a be ke la wo le to. Wo ɲaama i ko ɲiŋ kankulaaroo i be a sindi la ɲiŋ moolu ma aniŋ saatewolu, n ka naa mennu fo ali ye teŋ, jena naanoolu mennu ye a loŋ ko wolu bee be wo tundoo la, i buuɲaa bi jee, Betenti fanaŋ i be a fo la i ko i buuɲaa bi jee, Bosinkaɲolu i buuɲaa bi jee, Seejoto buuɲaa bi jee, aniŋ Misirandiŋ fanaŋ i buuɲaa bi jee, Karaŋ Postal i buuɲaa bi jee, aniŋ Karaŋ Baato fanaŋ buuɲaa bi jee, Tuubaa Kutankulu i maŋ ɲina i la i buuɲaa bi jee, Neema Baato fanaŋ buuɲaa bi jee, Neemandiŋo to i buuɲaa bi jee, aniŋ Teebe fanaŋ ka a fo i ko i fanaŋ buuɲaa bi jee, Daaru Salaam Soose, aniŋ saatee koteŋo meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la, i be a fo la i ko i buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ i be a sindi la ɲiŋ moolu fanaŋ ma n ka naa mennu fo ali ye teŋ, Alhaji Ibu Dramé meŋ be Mandur, a buuɲaa bi jee. Maake Dafe meŋ ye a loŋ ko ate be Madina Dafe le, a buuɲaa bi jee. Malandiŋ Ɲandu meŋ be Gunjur, i maŋ ɲina a la. Ara Jamme meŋ ye a loŋ ko ate be Yarambamba le, aniŋ Sadio Touré meŋ be Tendaba, Sirifo Samate meŋ ye a loŋ ko ate be Touba Kolon ne, a buuɲaa bi jee. Alhaji Dabo, Khalifa General meŋ ye a loŋ ko ate le be Madina Sidiya, i maŋ ɲina a la. Kamburama Dabo, a buuɲaa bi jee. Kebba Mbodj meŋ ye a loŋ a la moolu meŋ ye a loŋ ko, walla a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo saatoo to. I maŋ ɲina a la Sira Chor meŋ be Casamance, i maŋ ɲina a la Mati Sanyang meŋ be Brikama, aniŋ Tida fanaŋ, i maŋ ɲina i la, buuɲaa be jee. Kankulaa kiliŋo ɲiŋ hani saayiŋ i be a sini la Kan Seku Sedi meŋ be Misirandiŋ, aniŋ Afan Burama Dabo meŋ ye a loŋ ko ate le mu imaamoo ti Kerr Sanyang saatewo to, Usman Dabo meŋ be Jarra Soma, aniŋ moolu meŋ bee be Jarra Soma, Sidu Touré meŋ be Jarra Buyba, i maŋ ɲina a la, Sadio Ndour meŋ be daayira, aniŋ a la daayira meŋ be Casamance, aniŋ Musilimoo be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la, aniŋ kafudiŋolu meŋ bee be Ñoomi Development Association, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia, Senegal, aniŋ dulaa koteŋ to taariŋ, i be a fo la i ko i bee buuɲaa be jee. Ko kawandilaa wo luŋ a be ke la Ustaz Mohamed Seydou le ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la suukuulaa la ti, wo mu Usman, walla jamaa loŋ, Bantu Jatta, meŋ ye a loŋ ko a be Sukuta, wolu le be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be suukoo la aniŋ kawandoo. I ko programme start la talaŋ 5 wuraaroo ka taa fo 5 talaa, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Hani bii kankulaaroolu to, Widows Youth Association aniŋ musu kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le See Wura See Kafoo, wolu le ko i be ɲiŋ Jaliba Kuyate niŋ a la kumaari baalu be koolaa tuluŋ baa ke la. Ɲiŋ mu kafoo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ Ñoomi Tubaa Koloo wolu le be bo kafoo ɲiŋ to, anduŋ faŋ i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be jamaa bee kumandi kaŋ, ka a fo i ye ko i niŋ Jaliba Kuyate niŋ a la kumaari baalu, koolaa tuluŋ baa i be wo le ke la. I be a ke la daameŋ wo le Tallinding Bantaba karambuŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be jee. Ɲiŋ aramisa naa la, March kaloo tili 9, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a be ke la komiŋ fo subaa, komiŋ a keta nuŋ ɲaameŋ ɲoo meŋ ye a yitandi. Wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ be a sini la, wo luŋo ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la suutoo ɲiŋ na alifaa ti, wo le be ke la Honorable Madi Ceesay, aniŋ a la musoo Fat Sanyang Ceesay, meŋ ye a loŋ ko wolu be Serekunda. Lady of the Night wo luŋo ɲiŋ na, a be ke la meŋ ti wo le Madam Adama Jahna Ceesay, meŋ ye a loŋ ko be Old Yundum le. Chief Patron be ke la meŋ ti wo le Police Traffic Officer Keba Ceesay, meŋ be Denton Bridge Banjul, wo le be ke la Chief Patron ti. Wo ɲaama fanaŋ, Brother of the Night wo luŋo ɲiŋ na, wo be ke la meŋ ti wo le Ba Omar Ceesay, meŋ ye a loŋ ko a be Wulinkamba le. Brother of the Night wo luŋo ɲiŋ na, a be kono Lamin Makaro, ate le marketing manager ti, Yaya Money Transfer, ate le be ke la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate be ke la Brother of the Night ti. Anduŋ Sister of the Night, Aja Samate Manjang, ate be daameŋ wo le Brikama Jidda ti. A be kono fanaŋ Sister of the Night, wo le Bintu Jatta, AKA Bunka, ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be Sister of the Night le ti. Wo ɲaama Special Guest of Honor, wo be ke la meŋ ti wo le Honorable Umar Dabo, ate le mu député ti Upper Niumi. Guest of Honor be ke la meŋ ti wo le Fansu Sonko Busumbala. Child of the Night, wo be ke la meŋ ti wo le Jalika Kamara Jeng, ate be daameŋ wo le Sallaji ti. Master of Ceremony, meŋ ye a loŋ ko wo le be beŋo jiyaa kuu la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo be ke la meŋ ti wo le Yaya Fofana ti, ate bota daameŋ wo le Tallinding ti. Wo ɲaama patron be ke la meŋ ti, a be kono Abdoulaye Samate, Ba Jere Samate, Mariama Jatta Sarr, aniŋ fanaŋ Modou Mani, Fatou Njie Kadi, aniŋ fanaŋ, a be kono fanaŋ Mandifa Njie Ceesay, aniŋ fanaŋ Me Ramatulaye Koli, Lamin Sow, Fanta Njie Bari, aniŋ fanaŋ Kasa Kora Diba, aniŋ fanaŋ Ba Ñoomi Sonko, Alhaji Ceesay, Sefo Biran Kamara, wala Chief Biran Kamara, aniŋ fanaŋ Sadio Diba, Lamin Danso, aniŋ moo koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu bee be mu ate ɲiŋ patronolu le ti. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ buuɲaa ɲiŋ, i be a futandi la Tuba Kolom People Association, Survival Club, One Love Unit, wala One Love Youth, aniŋ fanaŋ Youth Talent, Age Mates, Youth Leaders, aniŋ fanaŋ Jek Society, be a sini la wolu bee ma, aniŋ fanaŋ i be a sini la fanaŋ Community of Tallinding koolu bee, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bantaba Street o ɲiŋ kaŋ, i be a sini la atelu fanaŋ bee ma. I ko wo luŋo ɲiŋ na, tiketoo mu dalasi 200 dammaa le ti, aniŋ wo mu keebaalu le, dindiŋolu dalasi 100 dammaa le. Ka kuma koyi soto jee, a ye la organizing committee meŋ ye a loŋ ko wo le mu Widows Youth Society, i kumandi la number 7724144, 7724144, wo number ɲiŋ kumandi, Widows Youth Development Association, aniŋ fanaŋ See Wura See Kafoo, wolu le niŋ Jaliba Kuyate niŋ a la kumaari baalu be kooraa tuluŋ baa i be wo le ke la. I be a ke la luŋo meŋ na wo le March karoo tili 9, meŋ ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i be moolu bee buuɲaa to kumandi kaŋ jee. Hani saayiŋ, kankulaarolu, Alkuraana karaŋ aniŋ gammoo, i ka meŋ ke Afaŋ Kaba Jaabi, meŋ ye a loŋ ko Badibu Kacaŋ, i ka meŋ ke a ye saŋ wo saŋ. I ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11, 11 March 2023, a be ke la Kacaŋ saatewo le kono, anduŋ a be beŋ na sibiti luŋo le fee. Wo kamma la, kunuŋ n danta daameŋ ka a sindi wo moolu ma, n se continuer ka a sindi i ma. Ko i be a sindi la Keba Jaabi meŋ be Faaji Kunda, Ajja Ya Fili Jayte meŋ be Bakote Layout, Ajja Koba Fati meŋ be Bundung, Lamin Siŋate meŋ be Sabiji, Sabantew Alhaji Suso, a la dimbaalu meŋ be Bundung, Ajja Njuku Jayte meŋ be Bundung, aniŋ Alhaji Sambu Kaba, walla Sambu Kaba, meŋ ye a loŋ ko ate be Latrikunda Jama walla Yiriŋaɲaali. I maŋ ɲina fanaŋ, i be a sindi la Ke Kaba meŋ ye a loŋ ko, walla Ke Kaba meŋ be Bakau, a buuɲaa bi jee, Kaba Kaba meŋ be Ebo Town, a buuɲaa bi jee, Keba Sawaneh wo dulaa kiliŋo to, a buuɲaa bi jee. Sabantew a faŋ, Keba Jaiteh la dimbaalu mennu be Sintet Fooɲi, i buuɲaa bi jee. Alhaji Keba Kamara, meŋ ye a loŋ ko ate be Jarra Somala, a buuɲaa bi jee. Khalifa General Silla, Makadi Silla, meŋ ye a loŋ ko ate be Jarra Sutukun, a buuɲaa bi jee. Alhaji Safi Danso, meŋ ye a loŋ ko a be Jarra Sutukun, a buuɲaa bi jee. Alhaji Bulli Silla, wo dulaa kiliŋo to, aniŋ Arabo Ansu Kaɲi, meŋ ye a loŋ ko ate be Farafeɲe le. I maŋ ɲina a la, Alhaji Sambu Jaabi meŋ be Farafeɲe, aniŋ Aja Keba Kaɲi meŋ be Talinding, a buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ kaŋ fulaa kiliŋo ɲiŋ be a sinda Sabantew Alhaji Ɲandu Samate walla Sawane, a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Farafeɲe, i buuɲaa bi jee. Ma Sane Sise meŋ be Farafeɲe, i maŋ ɲina a la, Kemo Diba meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Fode Baro meŋ be wo dulaa kiliŋo to, aniŋ Sabantew Dembo Fofana, a la dimbaalu mennu be wo dulaa kiliŋo to, i buuɲaa bi jee. Alhaji Sambu Janjaŋ, a buuɲaa bi jee. Sabantew Alhaji Keba Kaba, a la dimbaalu mennu ye a loŋ ko be Farafeɲe, i maŋ ɲina i la. Aja Jonkoŋ Maroŋ, ate faŋo niŋ a la dimbaalu mennu be Farafeɲe, aniŋ Alhaji Lamin Caat, a buuɲaa bi jee. Mayi Gasama meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Lamin Jamme meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Alhaji Mamadu Kamara wo dulaa kiliŋo to, i maŋ ɲina fanaŋ Sambu Danso meŋ be Mbuur, aniŋ Sirifo Danso meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Baba Dabo wo dulaa kiliŋo to, Dembo Dabo wo dulaa kiliŋo to, Fode Ture wo dulaa kiliŋo to, Pap Ture wo dulaa kiliŋo to, Ɲandu Jaabi meŋ be Dakar, aniŋ Karamo Jayte wo dulaa kiliŋo to, Sabantew Mustapha Ture la dimbaalu meŋ be Dakar, i maŋ ɲina i la, i buuɲaa bi jee. Sabantew Fode Ba Sawane la dimbaalu meŋ be Dakar, wo dulaa kiliŋo to fanaŋ, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Sol Gasama meŋ be Dakar, a buuɲaa bi jee. Fatu Gasama meŋ be Dakar, aniŋ Sabantew Sadam Mutar Jaabi la dimbaalu, i maŋ ɲina i la, i buuɲaa bi jee. Mariama Kamara wo dulaa kiliŋo to, Sek Tijan Mba Haydara meŋ be Dakar, a buuɲaa bi jee. Sirifo Basiru Haydara meŋ ye a loŋ ko ate be Kolda le, i maŋ ɲina a la. Sirifo walla Kalifo Sirifo Malaŋ Haydara meŋ ye a loŋ ko ate be Sibi Kuroo to, a fanaŋ buuɲaa bi jee. Motar walla Mallafi Gasama wo dulaa kiliŋo to, aniŋ Satu Gasama wo dulaa kiliŋo to, Binta Gasama wo dulaa kiliŋo to, i bee buuɲaa bi jee. Lamin Jabi meŋ ye a loŋ ko ate be Ɲoomi Kanuma le, ate fanaŋ buuɲaa bi jee. Aniŋ i be a dii la musilimoolu bee bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo banta la. I maŋ ɲina fanaŋ imaamoo niŋ alikaaloo meŋ be saatewolu to Sibi Kuroo to, aniŋ saatee koteŋolu to, taariŋ ŋa mennu faa le teŋ, ka munta kanfulaaroo janfata baake. Bari ka meŋ kanfulaa wo le mu a faŋ Kaba Jaabi, meŋ ye a loŋ ko a be Baribu, i ka saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋ aniŋ gammoo meŋ ke a ye, a faŋ Keba Jaabi, meŋ ye a loŋ ko ate be Baribu Kacaŋ ne. I ko a la gammoo be ke la ɲinaŋ taa, a be ke la March karoo tili 11, 2023, a be ke la Baribu Kacaŋ ne, i ye misilimoo bee buuɲaa doo kumandi jee. Hani bii, kanfulaaroo to, administrator miŋ ye a loŋ ko wolu le be Plymouth Banjul Rally, wolu le ko i be a fo la jamaa bee, ka a fo i ye ko i be auction moto waafoo, i be wo le ke la, anduŋ fanaŋ rally ɲiŋ i be a ke la daameŋ wo le Independence Stadium ti, Sibiti luŋo February karoo tili 25, be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la. A be kumaasi la somandaa talaŋ 10, anduŋ wo ɲaama fanaŋ mennu ye hamoo soto puru ka ɲiŋ motoolu ɲiŋ saŋ, ali si naa noo ali ye motoolu ɲiŋ jiibee janniŋ luŋo ɲiŋ be sii la meŋ mu saama Sibitoo ti. Wo ɲaama faŋ a ka munta ite maarii ɲiŋ meŋ lafita motoo la, a keme wo keme siidulaa 15 si wo joo noo le, lookuŋ kiliŋ wuccoo kono, i ye a too ɲiŋ i ye wo labaŋ. Anduŋ wo ɲaama i be ali kalamutandi la, ka a fo ali ye ko Gambia Revenue Authority, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko duty waiver, i be a talaa la le, keme wo keme siidulaa 15, i be wo dammaa, i be wo le joo la Independence Stadium wo ɲiŋ to, a meŋ ye a loŋ ko wo le mu Plymouth Banjul Rally. I ko i be a fo la ali ye, i be moto waafi baa, i be wo le ke la jee, saama Sibitoo, February karoo tili 25, be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo le kono somandaa talaŋ 10, i be a fo la ali ye, ali taa jee, ali ye moto kendoo soto. Hani saayiŋ kanfulaaroolu mennu be m buloo kono jaŋ, executive member walla kafoo ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tankoŋ Kunda Youth Development Association, a la ɲaatonkayaa kotoo meŋ ka a fo a ye ko Ndumoo Komma meŋ be Spain, Alhaji Tiyana meŋ be Pipeline, aniŋ Keba Jaabi meŋ be Piccadilly. Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, kafudiŋolu be daa wo daa, aniŋ saateediŋolu be daa wo daa, mennu be Kombo aniŋ diaspora. Ka a yitandi i la ko i la annual